mul on sulle äriidee. Lähme igal sügishommikul, kui väljas on veel külm, ja ostame kütust. Ning müüme selle päeval, kui päike on selle üles soojendanud, maha sama hinnaga. Ah, et miks? Kütuse ruumala läheb soojenedes suuremaks. Oled huvitatud? Mõtle! Veelgi rohkem saaks teenida, kui osta talvel kõige külmemal päeval kütust kokku ja suvel kuuma ilmaga maha müüa. Kütuse ruumala suureneb iseenesest. Sain su tähelepanu. Okei, kuule siis edasi. Kui midagi on liiga hea, et tõsi olla, siis see arvatavasti ongi liiga hea. Kui kõik ausalt ära rääkida, peame alustama temperatuurist. Näed. Mul on siin vedelik termomeeter. Sarnase termomeetriga, mida nimetad küll kraadiklaasiks, oled sa vist rohkem määranud, et kas sul on palavik või mitte. Tead küll, võtad kraadiklaasi, paned kaanla alla, ootad, vaatad, kehatemperatuur on 36,7 ja pead ikkagi kooli minema. Selle vee temperatuuri määramiseks peame viima termomeetri ja vee omavahel soojusülekandesse. Kõige lihtsam viis soojusülekandmiseks on soojusjuhtivus. Soojusjuhtivus toimub siis, kui ma viin termomeetri ja vee vahetusse kontakti. Näiteks niimoodi. Soojusülekande käigus hakkab energia kuumemalt kehalt, kõrgema temperatuuriga kehalt, ülekanduma madalama temperatuuriga kehale. Kuniks saabub soojuslik tasakaal ja soojusülekande lõpeb. Termomeetri pealt saame lugeda vee temperatuuri näidu. Aga mida see tähendab? Okei, vaatame siia vee sisse. Vaatame veel lähemalt. Mis oleks, kui me suudaksime vaadata siia vee sisse nii lähedalt, et näeksime, et see vesi koosneb tegelikult molekulidest, mida võib lihtsustatult mudeldada selliste keradena. Vedeliku mass ongi nende kerade, ehk molekulide masside summa. Ruumala on aga see ruumi osa, mida need liikuvad molekulid katavad. Vaata, vedeliku molekulid tõmbuvad ja tõukuvad, mõjutavad üksteist tõmbe ja tõuke jõududega. Järelikult on neil potentsiaalset energiat. Nad võnguvad, põrkuvad ja liiguvad tegelikult väga kiiresti. Järelikult on neil kineetilist energiat. Aga mis juhtub, kui ma seda vett natuke soojendan? Nad hakkavad kiiremini liikuma, järelikult nende kineetiline energia suureneb. Seda kirjeldabki tegelikult temperatuur. Näitab, kui suur on osakeste kineetiline energia. Seda näitab hästi ka üks köögikatse. Kui ma panen teekoti külma ja kuuma vee sisse ja ise ei sega, siis on natuke kiirendatud videost hästi näha, et kõrgema temperatuuriga vees liiguvad ja segunevad mõjutamata teeosakesed kiiremini. Ja seda muidugi osakeste kiirema soojusliikumise tõttu. Kuule, aga mis juhtuks, kui veemolekulid seisma jääksid? See oleks okei. Olekud, kus osakestel pole enam kineetilist energiat, nimetatakse absoluutseks nulliks, null kelvinit, millega on seotud absoluutse temperatuuriskaala, mille mõõtühikuks ongi kelvin, Lord Kelvini järgi. See on kõige madalam temperatuur, mis on üldse teoreetiliselt võimalik saavutada. Null kelvinit on võrdne -273,15 kraadi Celsiuse skaala. Õnneks on ühe kelvini suurune temperatuuri muutus võrdne ühe kraadise temperatuuri muutusega Celsiuse skaalal. Hea lihtne arvutada. Järelikult 0 kraadi Celsiuse skaalal on võrdne 273 kelvinit. Veeoleku muutustega ongi seotud meile kõige tuttavam temperatuuri skaala, Celsiuse skaala. See on nime saanud Rootsi füüsiku Celsiuse järgi. Selle skaala nullpunktiks on vee sulamistemperatuur või tahkumistemperatuur. Oleneb, kuidas pidi vaadata, eks ju. Ja teiseks pidepunktiks on vee keemistemperatuur, 100 kraadi. Vesi on vedel 0 ja 100 kraadi vahel, muidugi normaal rõhul ja lisanditeta vee korral. Aga näiteks Ameerika Ühendriikides ja veel mõnes riigis kasutatakse Saksa füüsiku Fahrenheiti loodud skaalat. Seal on näiteks vee külmumistemperatuur 32 kraadi ja vee keemistemperatuur 212 kraadi. Skaala nullpunktiks on lume ja salmiaagi segu sulamistemperatuur, mis on -17,7 kraadi Celsiuse skaalal. Aga pange tähele, et Fahrenheiti kraad ja Celsiuse kraad ei ole võrdne. Ühekraadine temperatuuri muutus Fahrenheiti skaalal ei ole sama, mis ühekraadine tõus Celsiuse skaalal. Eks iga skaala jaoks on oma kasutus. Celsius tundub meile kõige mugavam igapäevaselt kasutada. Mõnes riigis aga tundub, et on mugav kasutada Fahrenheiti skaalat.
ja Kelvin on kõige mugavam kasutada teaduses. Kui lähed sauna, siis võid ju öelda, et temperatuur on 373 Kelvinit või 212 kraadi Fahrenheiti või 100 kraadit Celsiust. Aga näiteks lämmastik on vedelas olekus miinus 196 kraadi Celsiuse korral. Lihtsam on öelda, et lämmastik on vedel siis, kui temperatuur on madalam kui 77 Kelvinit. Selle termomeetri alumises osas on väike anum, mis on täidetud vedelikuga, näiteks värvitud piiritusega, ja ühendatud kinnise peenikese toruga, mille kõrval on temperatuuriskaala. Kui selle anuma temperatuuri tõsta, siis hakkab vedeliku tase torus tõusma, sest osakesed hakkavad kiiremini liikuma ja võnkuma ning vajavad selle jaoks natukene rohkem ruumi. Kuna vedeliku ruumala muutub võrdeliselt temperatuuriga, siis saame teha lihtsa võrdsete vahemikega skaala, mis on täpselt nii tareeritud, et vedeliku samba kõrgusele vastab vedeliku anuma kindel temperatuur. Nähtust, kus keha temperatuuri muutumisel selle ruumala muutub, nimetataksegi soojuspaisumiseks. Enamuste vedelike tahkiste ja gaaside ruumala muut on võrdeline temperatuuri muuduga. Tagasi minnes selle kütusemüügi äriidee juurde. Tegelikuses on tanklates kütus väga suurtes soojusliku isolatsiooniga mahutites maal, mis tähendab, et kütustemperatuur olulisel määral ei sõltu välistemperatuurist. Aga kui järgmikord tanklas oled, võid lugeda, mis temperatuurile on ruumala mõõdik tareeritud. Ehk millisel temperatuuril vastab kütuse ruumala näit tegelikule kütuse ruumalale. Osad arvavad, et on mõistlik autot tankida hommikul vara, külma ilmaga, saab sama raha eest rohkem. Mõõtmised on aga näidanud, et tanklas kütuse ruumala muutus umbes 20 kraadise temperatuurimuutuse korral on umbes 1-2%. Järelikult oluliselt suurema säästu saad, kui hoopis ühel hommikul rattaga kooli või tööle läheksid. Nii, võtame kokku. Temperatuur on seotud ainosakeste liikumisega. Mida kiiremini ainosaksed liiguvad, seda kõrgem ongi temperatuur. Temperatuuri väljendamiseks on kasutusel erinevad kokkuleppelised skaalad. Lisaks meile tuttavale Celsiuse skaalale kasutatakse ka näiteks Fahrenheiti või Kelvini skaalat. Celsiuse skaala nullpunktiks on vee sulamistemperatuur ja 100 kraadi tähistab vee keemistemperatuuri. Ainosakeste liikumine peatub täielikult 0 Kelvini juures. Ehk miinus 273,15 kraadi juures Celsiuse skaalal. Ja seda nimetatakse ka absoluutseks nulltemperatuuriks. Temperatuuri korrektseks mõõtmiseks tuleb termomeeter viia uuritava kehaga soojusvahetusse ning oodata, kuni termomeeter näit stabiliseerub, ehk saabub soojuslik tasakaal. Ja keha paisub soojendamisel, sest ainosaksed hakkavad kiiremini liikuma ning seetõttu vajavad rohkem ruumi. Aitäh vaatamast ja ole mõnus! Kindlasti anna kommentaarides teada, kuidas see video meeldis, mis küsimusi tekitas ja muidugi telli videoõpsi kanalit ning jälgi videoõpsi tegemisega Facebookis ja Instagramis. See video on vaid osa suuremast loost. Me teeme neid füüsika videoid koostöös loodusainete õpetamise ekosüsteemi pakkuva iduettevõttega Praktikal. Ja see tähendab, et meie videod põhinevad Praktikali õpilugudel ning käivad hästi kokku teiste digiõppematerjalide ja põnevate katsetega, kus saad õpitud oma käega järgi proovida. Kui see ei ole veel Praktikaliga tuttav, uuri kindlasti kodulehte praktikal.ee.